diba? Pasok, pasok. Let's go. Ang gagaling nyo naman. Let's go, kuya. Ate Olive! Okay, ako diba? Woo! Anong kaya ngayon? Okay, let's go! Kuya, music please! Dance, dance! Yan! Hoy! Hoy! Ate Isel, ang galing mo dyan ah! Out na. Okay, pasok ulit. Diba? Ano ka? Ate Hazel! Wow! Arera! Ano po? Basta mamagana. Sarabay ulit. Pangmandin po. Nasa baywang ha, nasa baywang. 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 Baba. Kuya, music please. MJ! So kasalanan ko. Let's go! Pasok! Magsayaw ha! Magsayaw! Nasa baywang! Baywang! Taas ang mga kamay! Yan! Taas ang mga kamay! Ate Hazel, bakit? Ano nga? Pambato ba ka? Ano ba yan? Let's go, pasok. Sayang Ate Hazel, ano ba yan? Sinayangan mo. Jeremy, ayusin mo, Jeremy, ayusin mo. Easy. Okay, let's go. Pasok ulit. Make it harder. Okay, harder. Harder. Ano na yan, Jerry? Mayo pa na. Nanalo sa inyo. Ano ba yan? Let's go. Let's go. Pasok.
Okay, pasok. Kuya, music please.